Dhâddhi ta' osa bergerak, Allah yang bergerak. Terro mangkadhâ hajji ghun orèng tèdung kabbhi, orèng nèka mon imanna mapan ghun jâgâ tengnga malem, orèng laèn tèdung kabbhi, jâgâ, "Ya Allah, abdhina kèng cè' dhâng-paddhângnga ka Ka'bah, Ghustè. Abdhina kerrong terro ajhâbisa ka astana Rasulullah." Nga' tengnga malem sabellunna sobbhu la jâgâ. Atèghu para bhuju' lambâ'. Anapa ma' època' bhuju'? Polana sabellunna sobbhu la ju'-toju'. Mon mangkèn kan sè bânnya' bhuthok, sabellunna sobbhu la amaèn TikTok. Arè, bhâjâng sobbhu ta' sarè, mon ta' dâlâ ombâr arè, ju'-toju' ya ampèr. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil adzim, astagfirullah, subhanallah bihamdihi, subhanallahil adzim, astagfirullah. Ètemmo dâteng, bâdâ rèng ngolok salam. "Assalamualaikum." Arè ghi' ta' ombâr la bâdâ rèng ngolok salam. Boh, sapa rè? Abdhina kèya, boh, bâ'na, Mat. Mara-mara toju'-toju'. Ma' cè' lagghuna, Man. Èngghi, Kèyaè. Ko' abit ta' ngatèla' bân bâdâ dimma. Abdhina dhimèn kan amit, Kèyaè, jhâ' abdhina dâ' Kalimantan, dâ' ajunan. Iyâ, engko' kaloppaè. Mara-mara toju'. Èngghi, Kèyaè, montor. Mara èyatorè kopina ghâllu, tako' dâlâ cellep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad. Sahibil mu'jizati wasyafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusydah min yaumina hadza ila yaumin nahdah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Amin. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'adah. Allahumma barik lana fima baqiya minasy sya'ban. Amin. Wa a'inna fihi bis siyami wal qiyam. Birahmatika ya arhamar rahimin. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Amma ba'da. Samahatal ulama wa masyayikhunal a'izza wal ajilla. Ngatorè hormat sareng ta'dhim dâ' ka sadhâjâ para alim, para ulama, para kiyaè, para èbhu nyaè, para asatid, ghuru-ghuru ngajhi, otamana sadhâjâ para imam, jhughânan khatib Masjid Al-Mujahid beserta segenap pengurus takmirèpon, sè kasadhâjâna sanget abdhina hormati tor ta'dhimi. Langkong-langkong sadhâjâ guru kita bersama, guru abdhina sareng guru ajunan, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Abdul Karim Toha, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Raden Fawaid Baidawi, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Bashir, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Damsid, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Abdul Aziz, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Hamid Muhammad, sareng sadhâjâ para kiyaè-kiyaè sè laèn. Sè dâ' ka asma-asma agung ajunan abdhina ta' kongang nyebbhut sèttong per sèttongnga. Namong sedikit pun dâri atè sè palèng dâlem ta' ngorangna rasa hormat bân ta'dhim abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ, samoghâ'â Allah sanantiyasa aparèngna barokah omor, kasèhadhân sè samporna, èparèngna istiqomah abimbing abdhina ajunan è dâlem jhâlân sè èkaridai ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, para tokoh, tokoh agama, tokoh masyarakat, saseppo kampong, pamangku dhisa, utamaèpon Bapak Kapala Dhisa Jadung, èngghi? Jadung, beserta segenap perangkat-perangkatèpon, sè kasadhâjâna jhughânan sanget abdhina hormati. Jhughânan kita doakan samoghâ'â para pamimpin-pamimpin kaulâ ajunan ka'dinto sadhâjâ jhughânan kèngènga perlindungan dâri ajunanèpon Allah, èparèngna kakowadhân, èparèngna partolongan, sehingga èparèngè kamampowan è dâlem mangemban amanah, bisa ajhâlânnaghi roda pamarènta'an dhisa kalabân saè tor samporna, sehingga dhisa Jadung dan sekitarnya èdhâddhiyâghina dhisa sè aman, damai, makmur, tentram, barokah, salamet dâri sadhâjâ cem-macemma musibah bân bâlâi, baik musibah dhunnya langkong-langkong musibah agama. Amin, Allahumma. Sadhâjâ panitia pelaksana peringatan Isra Mi'raj sekaligus haul dari guru kita Al-Maghfurlah Kiai Ahmad Mujahid yang diprakarsai oleh segenap remaja masjid, jhughânan para alumni, para muhibbin, simpatisan sè tantona atas restu keluarga besar pengasuh sè ampon saling bahu-membahu bersusah payah, ta' sakonè' angorbhannaghi tenaga, pamèkkèran, jhughânan arta, demi suksesnya acara ka'dinto sè kasadhâjâna abdhina hormati. Moghâ sadhâjâ jerih payah pangorbhânan ajunan, sakecil apapun, ècatet sebagai tambâna amal shaleh, amal ibadah sè èkatarèma mongghu ajunanèpon Allah, ècatet sebagai wujud rasa cinta bân mahabbah dâ' ka Rasulullah, ècatet jhughân sebagai bentuk pangabhâktèna na' poto dâ' ka bângaseppona, ècatet sebagai bentuk pangabhâktèna santrè dâ' ka ghuruna, ècatet jhughân sebagai wujud pangabdiyân li i'la'i kalimatillah, li izzil Islam wal muslimin, sehingga sadhâjâ pangorbhânan ajunan, sakecil apapun, ngaollèya bâbâlessan sè langkong saè, langkong samporna, baik neng è alam dhunnya, langkong-langkong bâgi neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Ajunan hadirin, bapak-bapak kaum muslimin, sareng ajunan hadirat, èbhu-èbhu muslimat, sadhâjâ jamaah Masjid Al-Mujahid, sareng sadhâjâ para undangan, para muhibbin, simpatisan, masyarakat Jeddung dan sekitarnya, sè ampon hadir, sè kasadhâjâna sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terrosa èpamoljâ'â sareng ajunanèpon Allah. Tantona bânnè namong molja è alam dhunnya, sadhâjâ èpamoljâ'â paghi' neng è alam akhèrat. Kalabân kèngèng rahmatèpon Allah, syafa'atèpon Rasulullah, barokahèpon para ghuru, para ulama, sareng sadhâjâ bângaseppo. Moghâ-moghâ sadhâjâ bânnè namong along-polonga neng è alam dhunnya, tapè èpapolonga paghi' è bingkèngnga para ghuru, para ulama, è bâbâna mandhirana Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân syafa'atèpon sadhâjâ areng-sarengnga maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Sabâdâna abdhina ngatorraghi muqaddimah kalabân talaffuz bismillah, alhamdulillah. Jhughânan sholawat bân salam dâ' ka Rasulillah. Tanpa ngorangè rasa hormat bân ta'dhim dâ' ka sadhâjâna para ghuru, para ulama, para seppo è ka'dinto, kalabân katerbatasan kamampowan pangaonèngan abdhina, karna èstona cè' bânnya'an è ka'dinto sè langkong parjhughâ kaangghuy aparèng dhâbu-dhâbu sè saè. Abdhina ka'dinto ghi' ngodâ, kalabân katerbatasan èlmo sè sangat minim. Namong Èparèngè kasempadhân, ètakdir mangkèn kaangghuy bisa ikut sekedar mewarnai acara peringatan Isra Mi'raj sekaligus haul dari guru kita, Al-Maghfur lah Kiai Ahmad Mujahid. Moghâ-moghâ papangghiyân ka'dinto asarengnga kalabân ridhona Allah, abhâkta pan-saponapan manfaat bân barokah dâ' ka abdhina pribadi, sokkor-sokkor bisa amanfaat dâ' ka sadhâjâna. Amin, Allahumma. Mèla dâri ka'dinto abdhina namong terro ta' carèta'ana saos. Tèghâl sanaossa ta' carèta'an. Bâgiyân binè'an ta' osa cong-mococong. Dâ' remma kèyaè onjhâng èsoro acarama ma' ghun acarèta. Karena maaf, background sè terpampang è budi ka'dinto, Isra Mi'raj bân haul ka'dinto èstona adalah carèta. Carèta. Bân kaulâ ajunan odi' è alam dhunnya ka'dinto para rabu èstona simpel. Kita hanya dituntut sareng Ghustè Allah kaangghuy bisa ajhâlannaghi kaodi'ân ka'dinto kalabân carèta sè saè. Namong ka'dinto. Èngghi napa èngghi? Apa-napa Kè Ahmad Mujahid ghi' pagghun èyèmodin bi' sadhâjâ santrè-santrèna, bi' masyarakat è ka'dinto. Karena dân kaulâ yakin, para rabu, beliau ka'dinto salah sèttong ulama sè ampon sukses menorehkan cerita hidup yang baik. Èngghi napa èngghi? Jadi, simpel sebenarnya. Kita tak harus jadi kiai, tak kodhu dhâddhi ustad, tak kodhu dhâddhi pejabat, tak kodhu dhâddhi orèng kaya. Jadi apapun, sè penting kaulâ ajunan bisa aghâbây carèta odi' sè ghus-bhâghus. Para nabi, para rasul ka'dinto, para rabu, cem-macem, bâdâ sè atanè. Nabi Adam panèka atanè. Dhâddhi, mon bâdâ rèng jhâddhung lebur atanè, kèng noron ka Nabi Adam. Sè penting tanèna bhâghus. Jhâ' rèng kadhâng bâdâ makè atanè ghânggu'ân. Dâ' karèna tabun. Nyèyor tas tabun, èpangallè ka bâ tabun. Ta' ponapa tanè ghi. Nèka Nabi Adam. Nabi Musa lebur ngowa nembi'. Dhâddhi, mon bâdâ sè lebur aterna' è ka'dinto, berarti noron ka Nabi Musa. Bâdâ Nabi Yusuf, nèka dhâddhi pegawai negeri, PNS. Nabi Yusuf nèka pernah dhâddhi menteri. Dhâddhi, mon sè dhâddhi PNS nèka kakè noron ka Nabi Yusuf. Bâdâ sè dhâddhi pengrajin. Pasèra? Nabi Daud alaihissalam. Dhâddhi, mon bâdâ rèng jhâddhung lebur berwiraswasta aghâbây kerajinan tangan, nèka kèng noron ka Nabi Daud. Ta' masalah, bhunten. Bâdâ sè dhâddhi orèng kaya, dhâddhi rato, Nabi Sulaiman alaihis. Bâdâ sè mèskèn, Nabi Isa alaihissalam, "Laisa lahu baitun." Dâri sakèng mèskènna Nabi Isa ta' ghâdhuwân dâlem. Ta' ghâdhuwân dâlem Nabi Isa. Hidupnya nomaden. Ar-dhâ'âr co'-koncona un-dâunan Nabi Isa. Bahkan nabina kaulâ ajunan sadhâjâ para rabu, palèng moljâna para nabi, para rasul, kita tahu hidupnya sehari makan, sehari kenyang. Bahkan kadhâng tello arè ta' mangghi sè èdhâ'âr sampè' èghânjel bâto kalbuna panèka. Nèka manossa palèng sukses menceritakan, membuat cerita hidup yang baik. Kanjeng Nabi Muhammad. Bahkan pernah sabulân dâporra Kanjeng Nabi panèka ta' ngokos. Mon teppa' ka rèng jhâddhung ngara. Ra-kèra, bâ'na panjhennengngan andi' manto, ana' ènta' èbâlânjhâi sampè' sabulân ta' ngokos dâporra, endâ' sampèyan? Acara ta' endâ' bâgiyân binè'an. Mangkèn ma' polè ta' èbâlânjhâi sampè' dâlâ tello arè, sampè' dâlâ sabulân, jhâ' rèng kadhâng binè'an hanya nuntut terro mellèya kalambhi model terbaru, ta' èmellèyaghi, ghugat cerai ka pangadilan. Mon nenneng ngako cinta ka Kanjeng Nabi. Èngghi napa èngghi? Berarti cintanya bohong. Mon ghulâ sampè' samangkèn ghi' ta' bângal ngako cinta ka Kanjeng Nabi. Sampè' detik ini ghulâ ghi' ta' bângal. Ghulâ hanya berusaha untuk mencintai Kanjeng Nabi Muhammad. Karena banyak perilaku-perilaku dân ghulâ ka'dinto, ghi' banyak bânnè perilakuna pecinta. Mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Para rabu, tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi simpel odi' ka'dinto. Mangkana èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi, "Tuba liman mata wa lam tamut hasanatuhu." Ontong ongghu orèng sè matè, tapè kabhâghusânna pagghun odi'. Kabhâghusânna pagghun odi'. Agak almaghfur lah Ki Ahmad Mujahid. Beliau ampon beberapa tahun yang lalu meninggalkan kita semua, tapi kebaikannya tetap dikenang. Inilah tanda-tanda orang-orang yang beruntung. Moga-moga kaulâ ajunan bisa meneladani kebaikan-kebaikan beliau. Dan moga-moga ilmu yang telah beliau curahkan dhâddhi ilmu sè barokah, ilmu sè manfaat, ilmu sè nyambi kasalameddhân, kaontongan, kamoljâ'ân dâ' ka sadhâjâ santrè-santrè dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Para rabu, tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Ponapa korelasinya antarana Mi'raj bân haul kadi, Isra Mi'raj bân haul? Ka'dinto sangat erat kaitannya. Karena para guru, para ulama mabâdâ peringatan Isra Mi'raj ka'dinto èstona terro ngajhâghâ areng-sareng nyokkorè nè'mat sè ta' ternilai arghâna. Sè ta' nèng porep bân dhunnya bân saèssèna. Nè'mat ponapa ka'dinto? Nè'mat iman sè ampon èrejhekkèyaghi neng è atèna kaulâ ajunan. Kita lihat è dâlem sejarah bagaimana tanggapan penduduk Quraisy, tanggapan penduduk Mekah ketika baginda Rasul, seorang nabi yang memperoleh gelar Al-Amin karena tidak pernah berbohong, ketika menceritakan peristiwa Isra Mi'raj, tidak sedikit penduduk Mekah yang asalnya percaya iman ka Kanjeng Nabi 100%, bâdâ sè lowang 50%, bâdâ sè langsung abâlik, murtad polè. Ka'dinto sè acarèta para rabu, orèng sè ta' pernah bohong. Orèng sè ta' pernah bohong. Èngghi bâdâ manabi orèng sè lakar kèngèng partolongan, kèng lakar orèng-orèng sè èpèlè bi' Ghustè Allah. Akadhi Sayyidina Abu Bakar, ketika diceritakan bahwa Kanjeng Nabi menceritakan peristiwa Isra Mi'raj, mèyos dâri Mekah ka Masjidil Haram, dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, ka Sidratil Muntaha. È dâlem bâkto samalem, ta' dâpa' samalem, dâpa' polè ka Mekah. Komentarra Sayyidina Abu Bakar, "Kor jârèya Kanjeng Nabi sè adhâbu, ajhâuwân lebbi dâri jârèya, engko' parcajâ." Sehingga beliau andi' gelar As-Siddiq. As-Siddiq ka'dinto fauqal wilayah dunan nubuwah, di atasna kawaliyan, di bâbâna kanabiyan. Ka'dinto As-Siddiq. Allahumma shalli ala Muhammad. La kaulâ ajunan beda zaman. 1400 taon sè tapongkor, kita beda tempat. Kaulâ ajunan ta' mèreng dhâbu langsung dâri lèsan soccèna Kanjeng Nabi Muhammad. Kita tidak bisa menyaksikan langsung bagaimana peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto terjadi. Alhamdulillah, barokahna keikhlasan para guru-guru kita yang menceritakan Isra Mi'raj, kaulâ ajunan langsung narèma kalabân lapang dada. Èngghi napa èngghi? Kaulâ ajunan sè paonèng dâ' Isra Mi'raj marghâna ècarèta'è para, èngghi napa èngghi? Guru kita bukan nabi. Bukan, tapè beliau adalah warathatul anbiya, pewaris, penerus perjuangan para nabi. Moga-moga kaulâ ajunan sadhâjâ terros asambung. Amin. Allahumma. Iman sè bâdâ neng è atèna kaulâ ajunan ka'dinto para rabu, ka'dinto bânnè ollèna bim salabim abrakadabra. Bânnè ollèna bim salabim abrakadabra, ka'dinto ollè barokana didikan para guru, para ulama. Cuman lakar iman ka'dinto ketika mator masalah iman, iman ka'dinto akat-tingkat, tarètan. Padâ bân orèng asakola. Bâdâ orèng ka'dinto imanna kelas SD, bâdâ sè kelas SMP, bâdâ kelas SMA, bâdâ kelas sarjana. La, è dâlem kaodi'ân kaulâ ajunan ka'dinto, saè ta' saèna ya tergantung kualitas imanna. Semakin tinggi kualitas iman seseorang, maka orèng panèka endâ' ta' endâ' akan semakin mulia, baik neng è dhunnya, langkong-langkong paghi' neng è ajunanèpon. Jhughânan semakin tinggi imanna seseorang, dia akan semakin mudah è dâlem ajhâlannaghi kaodi'ân ka'dinto, baik kaodi'ân dhunnya, langkong-langkong kaodi'ân akhèrat. Lah, Sementara mangkèn ka'dinto kaulâ ajunan, iman kaulâ ajunan ka'dinto kellas ponapa? SD, SMP, SMA, napa sarjana? Hah? PAUD. Cender nyambit. Yâ tes samarèn, gitu. Kaangghuy ngokor kualitas iman kaulâ sareng ajunan, izinkan ghulâ acarèta, bâdâ tello' carèta para rabu. Allahumma shalli ala Muhammad. Carèta sè partama, torè konsentrasi sakejjhâ'. Carèta sè partama, bâdâ orèng, Pa', terro nyabbrâng ka tasè'. Parao tadâ', jembatan tadâ', nyaman nyabbrâng. Adâ' remma, tasè'na pèyak. Langsung bâdâ jhâlânna tol, nyaman lèbât. Kènto carèta sè partama. Carèta sè nomer duwâ', bâdâ orèng lapar, biyasana adhâ'âr panèka ka dâpor atana', andi' obâng, ngobângè ka bârung, ka restoran. Kènto bhunten, kalowar ka tanèyan, èangka' astana. Toron dhâ'ârân dâri attas langngè'. Kènto carèta sè nomer duwâ'. Carèta sè nomer tello', bâdâ è taon 1990 korang lebbi. Kènto bâdâ pesawat dâri sala sèttong maskapai penerbangan neng Indonesia ka'dinto gagal landing bâdâ neng è Medan, blèsèt ka tonot, meledak, 90 lebbi penompangnga hangus terbakar. Nèka justru bâdâ orèng èobbhâr bânnè matè, èobbhâr tamba sehat. Pertanyaanna samangkèn, pertanyaanna samangkèn, ketika mangkèn nyarè rèng budhu ampon la ta' patè mangghi, sarjana tompo'an, profesor, doktor ngalarsa. Perkembangan ilmu pengetahuan dan teknologi sudah begitu pesatnya. Pas bâdâ carèta, bâdâ orèng nyabbrâng tasè' ta' osa parao, ta' osa ghâlâdhâk, nyaman nyabbrâng tasè'na pèyak. Bâdâ orèng lapar ta' osa atana', ngangka' astana toron dâri attas langngè'. Bâdâ orèng èobbhâr bânnè matè, justru tamba sehat. Parcajâ napa bhunten? Nèka. Bânnya' sè ngoca' ta' parcajâ nèka. Sè ta' nyambit nèka kèng ta' parcajâ. Sè nyambit nèka bâdâ duwâ'. Sè ngoca' parcajâ nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ sèttong lakar parcajâ ongghu. Sè nomer duwâ' kèng ta' nyaman sè ta' ngoca' ta' parcajâ. Polana sè atanya kèyaè. Kèyaèna tako' coni. Kan dân ghulâ mator, jhâ' ka'dinto masalah iman. Sè ta' bisa ètabâng bân nalar. Kan bânnya' kadhâng kèyaè panèka para rabu ketika kèyaè seppo ajuba'an, jhunggu' lèt-ngalèlèt, asurbanan, pas bercerita, tarètan, ghu'-lagghu' kaulâ ajunan ka'dinto bhâkal mamasuki sèttong alam sè anyamana alam barzah. Kita bhâkal maso' ka alam kobhur, manabi ta' salamet kaulâ ajunan ta' bhâjrâ, kaulâ ajunan bhâkal èpènthong bi' malaèkat sè thong-pènthong apadâ bân ghunong. Parcajâ napa bhunten? Karna sè adhâbu ulama seppo, panjhennengngan langsung ghu-ongghuwân, "Èngghi parcajâ." Molaè dâri pangajiân, wah, ngoca', "Bâ iyâ ongghu, yâ." Sè ngoca' ta' parcajâ, ta' nyaman polana ka kèyaè. Dhing ngoca' parcajâ kèr-pèkkèran, bâ iyâ ongghu. Masa' èpènthong padâ thong-pènthong apadâ bân ghunong, jhâ' masè kobhurna ghun lèbâr samèter kalè 2 mèter. Èpamaso' lèbât dimma? Kènto kan nalar. Dân ghulâ matora, sapora, sapora. Sekali lagi, dân ghulâ nyo'on sapora. Manabi ajunan ta' parcajâ ka carèta dân ghulâ sè tello' ka'dinto, saporana èngghi. Manabi ta' parcajâ, bungkar masjid. Obbhâr Qur'an. Ta' osa salam-Islam. La ngètèk dhing lè bân. Apa napa sabâb? Sè èkacarèta abdhina sè ghi' buru sè tello' panèka èssèna Qur'an. Pasèra nyabbrâng tasè', ta' osa parao, ta' osa ghâlâdhâk? Nabi Musa. È Qur'an bâdâ napa bhunten? Pasèra lapar ta' osa atana'? Nabi Isa alaihissalam, "Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama'," toron dhâ'ârân. Itu Nabi Isa. Pasèra èobbhâr jhân sehat? Nabi Ibrahim alaihis. Ta' parcajâ? Obbhâr Qur'anna mon ta' parcajâ. Ma' kerrèng, ghi, jhâ' tadâ' kopina. Sapora, ghi, aghâjâ', ghi, aè. Jhâ' rèng-kèng rèpot pangajiân samangkèn, kè. Mon ta' aghâjâ' paè tèng-tèng berkat dina molè makè kèyaèna, kè. Tinggal ghâjâ' malolo, pas ruhut ta'lim ka'dinto sobung. Èngghi napa èngghi? Paghun molè orèng ngèr-sengngèran kabbhi. Apa ollèna ghun lebur è gua. Ya Allah ya Karim. Lah ka'dinto dilematis kadhâng dâ' ka para muballigh, para rabu. Ding ta' aghâjâ' serius ghâllu èdina'aghi. Ding aghâjâ' malolo ruhut ta'lim ka'dinto èlang para rabu. Esensi dâri pangajiân ka'dinto justru èlang. Kaulâ sampè' mator kadhâng bâdâ panitia ka'dinto nyo'on sapora, Kèyaè. Ka'dinto masyarakat nyarè sè ta' makatondhuwân, Kèyaè. Agghu. Dan kaulâ mèkkèr, "Ya' Kèyaè lè' èghâbâyâ karating, Dèng." Èngghi napa èngghi? Ya Allah. Mangkèn panèka para rabu. Kaulâ mèkkèr sapanèka. Sè kalebur bâgiyân sè viral. Sapora, sapora. Sebenarnya, mon ghun terro viral, terro tenar panèka, toro'è karebbhâ masyarakat. Sementara masyarakat nèka lebur ka palsu, toro'aghi palsuna. Dhâddhi, mon terro dhâddhi penceramah tenar, semakin palsu, dia akan semakin tenar. Semakin palsu akan semakin, apa-napa ta' holis ma' ta' paju, ngocol aslina. Sè ghi' buru sè apidato kassa'. Sè èocol aslina. Dan kaulâ panèka sè paèonjhâng dâlla dâpa' ka Dungkè' dâri Mekkasân panèka polana ngocol palsuna. Ngoddi ngocol aslina, qala ta'ala, wa qala an-nabiyyu, anèng dâta' Nurholis ghellâ' karo. Iyâ ta' paju, tarètan. Bân bhârâng asli nèka larang. Bânnya' orèng ta' kellar mellè. Mon sè palsu, nèka è budhâna makè kembhâng, bânnya' sè palsu nèka. Plastik nèka. Mon sè asli, la. Ka Abdul Karim asli. Èngghi, bânnya' ta' kellar mellè. Bânnè kèng ta' paju sè mellèya ta' kellar. Mon bhârâng palsu nèka èsa'-larsa'aghi. Èngghi, ghulâ nèka ka bârâ' ka tèmor nèka. Antar padâ salamet. Amin, Allahumma. Ma' èpakalowar nèka rahasia perusahaan sebenarnya nèka. Karena memang masyarakat sekarang lebur kepalsuan. Sè èkaleburi sè su-palsu. Buktèna, jhâ' rèng lakè' sè lebur nèka bânnè karo. Bâgiyân binè'an nèka. Torè ghulâ tanya, Samira nèka pèpèna asli napa bhunten? Oi. Sabibir Samira nèka asli napa bhunten? Palsu kabbhi. Mon èocol aslina Bill Gates. Ada bhârâng ori nèka, bhârâng bân KW nèka kan larangan sè ori. Èngghi napa èngghi? Agak guru-guru langgaran sè morok alif, ba, ta, ta. Karo bhârâng ori para rabu. Karo bhârâng larang karo arghâna. Mon penceramah nèka agak ghulâ nèka sapora, sapora. Kan bâdâ, Bu. "Wa la tasytaru bi ayatillahi tsamanan qalila." Jhâ' juwâl ayat-ayatta Allah jârèya kalabân arghâ modâ. Sapora, dân ghulâ apidato, bi' panitia ècabisi samilyar. Pagghun ghulâ nèka termasuk orèng sè ajuwâl ayat kalabân arghâ modâ. Ma' polè ghun 1 juta, 2 juta, 5 juta. Samilyar ghulâ nèka termasuk orèng ajuwâl ayat kalabân arghâ modâ. Pasèra sè ajuwâl larang? Sè morok è langghâr. Sè ajuwâl kalabân arghâ akhèrat tanpa nominal. Akhèrat ka'ènto larang para rabu. Pasèra panèka? Guru-guru alim, guru-guru langghârân. Ka'issa sè palèng rajâ barokana, kèng ta' toman èarghâi bân ta' èlè-tolè. Oi. Ta' èangghep, amon arowa ta' patè kèyaè. Arapa? Dâlemma bâ'-jubâ'. Ini yang menghilangkan barokah. Sementara kaulâ ajunan ketika bâdâ kèyaè masyhur, bânnè ta' ollè ngormat, tarètan. Bânnè ta' ollè, silakan hormat. Kèng mon abâ' ghi' abhidhâ'aghina ka guru langghârân bân guru sè andi' pondhuk bân guru sè andi' madrasah, kita bânnè ngarghâi èlmo. Kita ngarghâi kabâdâ'ân. Èngghi napa èngghi? Kaulâ tanya, sè èlangghâr èlmona Allah napa bânnè? Sè madrasah èlmona Allah napa bânnè? Sè pondhuk èlmona Allah napa bânnè? Mon lakar acaca ngargâna èlmona Allah, ma' èbhidhâ'aghi antarana ghuru sè andi' pondhuk bân ghuru sè andi' madrasah bân ghuru sè è langghâr. Berarti panjhennengngan bânnè ngarghâi èlmona Allah, ngarghâi kabâdâ'ânna, ngarghâi ghedhung. Kènto sè dhâddhi sabâb barokah ècabut, tarètan. Mandhâr padâ'â salamet. Kènto parlo padâ eppa', walaupun kènto paè', tarètan. Kènto kopi paè'. Kèng kopina ta' ghellem kalowar. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami. Pon, abâli polè. Dhâddhi, manabi ta' parcajâ para rabu, dâ' ka carèta. Kènto masalah iman. Masalah iman. Haul, masalah iman. Anapa? Sala sèttong dhâ-tandhâna orèng takwa panèka, alladzina yu'minuna bil ghaibi. Parcajâ dâ' ka parkara sè ghaib. Kaulâ ajunan apolong mangkèn ka'ènto dalam rangka pola-pola kalabân amal panèka ollè ghânjhârân. Ketika ghânjhârân ka'dinto èpatoron, harapan besar hadiyahna ghânjhârân ka'dinto èatorraghina dâ' ka para ghuru-ghuru kita. Èngghi napa èngghi? Ghânjhârân ta' paddhâng. Nèka parkara ghaib. Mon ta' kèng lakar la orèng sè andi' keyakinan para rabu, ka'ènto ta' sakonè' makalowar biaya. Orèng nèka biyasana endâ' makalowar dhunnya, makalowar pèssè, mon ngaollè kahanan sè nyata. Rèng Jheddhung mangkat ka kottha Sumenep nyambi pèssè 30 juta, kemudian èjhuluwaghi ka Cèna sè bânnè la-bhâlâ, ikhlas èbâghi, polana pècè'èk taon anyar ajhurungghut neng è adâ'na. 500 juta èbâghi ka Cèna, ikhlas. Anapa? Ribon taon anyar bân BPKB-na bân kontak èangka'aghi, ampon. Mangkèn, panitia ollè ponapa mangkèn? Dhâ-bâdâna tekkor. Anapa ma' rèla ngorbhânnaghi dhunnya? Karena bâdâ sèttong keyakinan bahwa kalakowan panèka èjhânjhi'i ghânjhârân bi' Ghustè Allah. Sè ghânjhârân panèka mon sè paddhâng bânnè ghânjhârân, bâjârân. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, ka'ènto masalah iman, para rabu. Dhâddhi, apa-napa ketika cerita-cerita seperti tadi diceritakan, ma' bânnya' kaulâ ajunan ta' narèma, ta' parcajâ, apalagi cerita-cerita sè khariqun lil 'adah, sè abheddhul dâ' ka adat kabiyasaan, kaulâ ajunan ta' parcajâ. Apa-napa? Terro onènga jawabanna. Terro onènga jawabanna. Èterrossaghina carèta panèka. Sanggup ngantos sampè' kol 5? Oh, ngonjhâng kèyaè laèn, wè. Ternyata iman ka'dinto padâ bân rèng asakola. Bâdâ na'-kana' kaduwâ, si A, si B, omor dengan usia yang sama. Si A nyamana Matinggal, si B nyamana Dulmawi. Ghâllu bâ'na, marè dhuli marè parembhâghân bâ'na. Sèttong bâkto dengan usia yang sama asakola, maso' ka sèttong kasakolaan, sè Matinggal maso' kellas sèttong, Dulmawi maso' kellas sèttong. Taon berikutnya Matinggal ongghâ ka kellas duwâ', Dulmawi ongghâ ka kellas duwâ'. Taon berikutnya Matinggal ongghâ ka kellas tello', Dulmawi nyangket neng è kellas duwâ'. Ècapo' departemen pergoblokan. Matinggal terros ongghâ sampè' lulus SD. SD tamat maso' SMP, SMP lulus maso' SMA, SMA tamat maso' perguruan tinggi. Dulmawi pagghun ngut-ngonggut neng è kellas duwâ'. Akhèrra arassa malo, Dulmawi drop out, ta' andi' ijazah. Di budina lako, Dulmawi panèka alako ka bârâ' ka tèmor, alamar kalakowan ta' ètarèma karna ta' andi' ijazah. Pas alako ngala' bâto dâlem songay, èpaongghâ ka attas tabun, rèbân arè, èbâjâr saghâmi' èbu. Sè Matinggal, karna andi' èlmo, sukses. Molè ka Jheddhung, nompa' Pajero, plat potè taon anyar. Jhâlân pèngghir lorong. Ghu ta' panget ella' Dulmawi ajhâlân è pèngghir lorong. Koccana la ta' ètomo paddhuna. Sarongnga nyèccèng salajâ. Sandhâlla sèpèt. Orèng la ambung ta' ètomo dâ' remmana. Can Matinggal, "Arèya, Ma', cora' tang kanca Dulmawi lambâ' sè asakola bhâreng bi' engko'. Dhu, ka, ma' èlas-mellassaghi, ya, ajhâlân è pèngghir lorong. Lu, ghi' èberri'na kejutan marèn." Ajhâlân dâpa' ka sèdina pas èklakson. Tin! Monyèna napa nèka? Lah, ta' jârèya sampèyan. Jhâ' rèng kèyaè rèken klakson. Takerjhât, tarètan, sè Dulmawi so-mamèso ca'-ngoca', "Wuh, ngala' sè nyamanna polana andi' mobil anyar." Enjâ' ana'na sapa rèng can Dulmawi. Bukka' kacana, tes. Ghu ta' takerjhât. Lo, lo, lo. Lo, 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 lo. Ma' nga'-enga'an ko'. Apa, Dul? Bâh, kakè matè. Apa iyâ, Dul, engko', Dul? Mara, toron, toron, toron. Oh, toron, Ma. Ko' abit ta' temmo sabun. Mayu, mayu, entar ka warung. Nostalgia. Toron ka warung. Dulmawi sana. Bâdâ dimma bân, Mat? Mala andi' mobil bân. Bâh, bân ghi' ta' andi' mobil kana, Dul. Aduh, nasib tak baik, kawan. Tak bahagia, kawan. Arapa, Dul, arapa? Bân lambâ' kan sasekola bhâreng bi' engko'. Iyâ. Apa sè èkalako bân satèya? Ta' jârèya, engko' ma' polè mellèya mobil. Mellè bân kana engko' ta' kellar. Apa sè èkalako? Engko' rè bân arè alako ngala' bâto dâlem songay, pongghâ ka attas tabun, sarè bhenteng ko' èbâjâr 25.000. Buh. Mon bâ'en ma' dâlla kellar mellè mobil, alako apa, Mat? Engko' padâ, Dul, so bâ'en padâ alako bâto. Iyâ, enjâ', ra. Wah, kellar mellè mobil mon padâ alako bâto. Iyâ, jârèya bhidhâna. Mon bâ'en saarè bhenteng èbâjâr 25.000, engko' sajjhâm 25 juta. Sajjhâm 25. Dulmawi cong-macocong, jhâ' parcakpak kakè, Mat. Pèssèna sapa sè èbâghiyâ? Dulmawi ta' parcajâ. Ta' maso' akal nyang Dulmawi. Anapa? Karna bi' Dulmawi èokor kalabân kabâdâ'ân abâ'na. Polana abâ'na dhibi' saarè bhenteng 25.000, pas bâdâ orèng ngoca' sajjhâm 25 juta. È ka'emma jhâlânna can Dulmawi. Mara arapa jhâ' amèmpè bâ'en. Bâh, arèya buktèna engko' bânnè kèng hayalan. Buktèna engko' kellar mellè mobil, tang roma wa' marè. Enjâ' ra, mon padâ alako bâto. Abâ iyâ, Dul, padâ engko' padâ alako bâto. Ghun bhidhâna mon bâ'en ngala' bâto dâri songay, engko' rè ngala' bâto ginjal dâri tabun orèng, dhâddhi dokter spesialis beddhâ, sajjhâm 25 juta. Can Dulmawi, oh. Sè asalla ta' parcajâ, pas parcajâ. Paham, èngghi? Paham? Èngghi, jhâ' Dulmawi ngokor kalabân kabâdâ'ânna. Mon matèngghâl, kan. La dâteng Dulmawi. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarè mon ngamponga. Tako' katondhu. Oh, bâdâ. Susu. Korang kerreng mon ngènom susu sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi bisa diambil kesimpulan bahwa ketika orèng nèka diceritakan tentang hal-hal khariqun lil adah, peristiwa Isra Mi'raj diceritakan, kenapa penduduk-penduduk Mekkah nèka bânnya' sè ta' parcajâ bân ta' yakin? Karena mereka ngokor kalabân kabâdâ'ân abâ'na. Bagaimana? Penduduk Mekkah nèka mon ka Masjidil Aqsa palèng sakejjhâ', palèng ceppet 35 arè. Pas Kanjeng Nabi adhâbu ta' sampè' samalem. Enjân penduduk Mekkah ta' maso'. Arèya ta' mungkin. Berarti mon bâdâ orèng ècarèta'aghi panèka ta' parcajâ, ini menunjukkan bahwa imannya masih kelas 2 SD ghi' ta' ongghâ. Paham, èngghi? Jhâ' èokor kalabân abâ'na, tarètan. Iyâ, mon sebagai manossa, ta' mampu. Kan ampon jelas jhâ' Isra Mi'raj panèka lakona manossa. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Al-ayah, sadaqallahu maulanal azim, wallahu wa rasuluhu a'lam bi muradih. Subhanalladzi, subhana, maha socè Allah, socè dâri sadhâjâ sèfat-sèfat kakorangan. Asra, Kanjeng Nabi bânnè mèyos karebbhâ dhibi', kèng èpamèyos. Sè mamèyos pasèra? Allah yang maha segala-galanya. Ponapa sè sulit bagi Allah mon Allah Ta'ala ngasokanè? Èngghi napa èngghi? Tadâ' bhârâng ta' mungkin mon Allah Ta'ala ngasokanè, tarètan. Ta' ghun can Iblis sè nget-nengnget ka Nabi Musa ketika Nabi Musa parappa'na jâi. Bâdâ Iblis nget-nengnget ka saddhin. "Nabi Musa, Apa, Blis? Bâ' bisa'a èngghi, ollè nya'-tanya'an. Iyâ apa? Bâ' bisa Allah Ta'ala nèka mamaso' bhumè nèka ka lobângnga jhârum, èko. Nabi Musa nèka onèng jhâ' panèka bânnè kèng atanya nyarè jawaban kebenaran, bânnè kèng nget-nengnget. Oh, Iblis ta' tao jhâ' rèng adâ'na Iblis sè èkaghâbây. Èngghi napa èngghi? Taowan Iblis kaadâ' ka Pangèran. Pas atanya, "Bâ' bisa Allah Ta'ala mamaso' bhumè panèka ka lobâng jhârum panèka?" Nabi Musa parappa'na èjhâi, èlèrèk bi' Nabi Musa. Èlèrèk. "Bâ' ma' ta' bisa, Iblis. Ma' polè ghun èpamaso' ka lobâng jhârum. Makè èpamaso' ka lobâng matana kakè," koca'na. Merrè ka matana Iblis nè sakacèr. Buru Iblis. Dhâddhi, mon bâdâ orèng nya'-tanya kèng tes-ngettessa, sè nyatana tao kèng karo nget-nengngetta, ngangghuy din Nabi Musa, Pak. Lepas colek matana. Karo ta' bhuto jawaban. La iman ka'dinto para rabu, tingkat memang. Èngghi mon èokor ka kabâdâ'ân abâ'. Ruwet odi' nèka. Èngghi napa èngghi? Mangkana orèng nèka semakin rendah kualitas imannya, dia akan semakin sulit è dhâlem ajhâlânnaghi kaodi'ân. Anapa? Karena èokor kalabân kamampuanna bân dhibi'. "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah tidak akan pernah merubah nasib suatu kaum, mon kaum ghellâ' tidak mau berubah. Nèka bagi orèng sè imanna kelas SD. Dhâddhi, mon andi' pangaterro, bhântèng cengngek, lako ngambuwâghi akal, ngambuwâghi otak, ngambuwâghi bettès. Abit, tarètan. Terro mangkat haji, bhântèng cengngek, lako 24 jam. Sara'an po' pom bensin. Nyèlèngèn, nyèlèngèn, nyèlèngèn. 10 taon èsettorraghi ghi' ta' mendheng. Buru 20 taon mendheng sasettoran. Dhing la èsettorraghi, ècapo' daftar tunggu, palèng sakejjhâ' 28 taon. 20 taon ètambâi 28, sanapa taon? 48. Mon sè nyèlèngèn omor 20, ètambâi 20, 68 taon. Sèttong urusan menghabiskan waktu 68 tahun. Nèka bagi orèng sè ngambuwâghi abâ'na. Tapi kita lihat orèng-orèng sè andi' kemampuan, sè andi' kualitas iman sè ngambuwâghi Allah. Wah, Allah Ta'ala dhâbuna laèn, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nèka jhânjhina Allah, bânnè jhânjhina caleg, tarètan. Sapa-sapa orèng sè ongghu-ongghu takwa ka Ghustè Allah, Allah yang akan turun tangan menyelesaikan semua permasalahan hidupnya, dan Allah yang akan memberikan rizki yang tidak terduga-duga. Nèka jhânjhina Allah. Nèka imanna orèng muttaqin laèn. Dhâddhi ta' osa bergerak, Allah yang bergerak. Terro mangkat haji ghun orèng tèdung kabbhi, orèng nèka mon imanna mapan ghun jâgâ tengnga malem, orèng laèn tèdung kabbhi, jâgâ, "Ya Allah, abdhina kèng cè' dhâng-paddhângnga ka Ka'bah, Ghustè. Abdhina kerrong terro ajhâbisa ka astana Rasulullah." Nga' tengnga malem sabellunna sobbhu la jâgâ. Atèghu para bhuju' lambâ'. Anapa ma' èpokca' bhuju'? Polana sabellunna sobbhu la ju'-toju'. Mon mangkèn kan sè bânnya' budhok, sabellunna sobbhu la maèn TikTok. Arè, bhâjâng sobbhu ta' sarè, mon ta' dâlâ ombâr arè, ju'-toju' yâ ampèr. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil adzim, astagfirullah, subhanallah bihamdihi, subhanallahil adzim, astagfirullah. Ètemmo dâteng, bâdâ rèng ngolok salam. "Assalamualaikum." Arè ghi' ta' ombâr la bâdâ rèng ngolok salam. Buh, sapa rè? Abdhina kèya, buh, bâ'na, Mat. Mara-mara toju'-toju'. Ma' cè' lagghuna, Mat. Èngghi, Kèyaè. Ko' abit ta' ngatèla' bân bâdâ dimma. Abdhina dhimèn kan amit, Kèyaè, jhâ' abdhina dâ' Kalimantan, dâ' ajunan. Iyâ, engko' kaloppaè. Mara-mara toju'. Èngghi, Kèyaè, montor. Mara yâ, torè kopina ghâllu, tako' dâlâ cellep. Sapora, Kèyaè. Manis yâ, Mat. Adâ' remma kabhârrâ, Mat. Alhamdulillah, Kèyaè, alhamdulillah. Abdhina dâpa' malemma, Kèyaè. Apa-napa mangkèn abdhina acabis bâ' sè cè' lagghuna, Kè, abdhina nabâng penerbangan, marèn abdhina abâliyâ polè dâ' Kalimantan, Kè." "Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Dâ' remma usahana, Mat?" "Alhamdulillah, Kè, barokana du'ana ajunan. Abdhina èparèngè sukses, Kèyaè. Mangkana abdhina dâ' ka'dinto, ka'dinto panyabis nomer sèttong kerrong, Kèyaè, dâ' ajunan. Sè nomer duwâ', abdhina aghâdhuwân nadhâr, Kèyaè." "Nadhâr apa, Cong?" "Abdhina lakar è bâktona mangkat aniyat è dâlem atè, mon usaha abdhina sukses, ajunan èpamangkat hajji." "Enjâ' ra, ongghuwân, yâ?" "Èngghi, Kèyaè, ka'dinto ampon èbhâkta'aghi ongkos sè bâdhi krèksèk celleng 200 juta, tarètan." Ta' osa nyèlèngè. Mon sè ghellâ' bhenteng cengngek sè nyèlèngè. Èngghi napa èngghi? Ongghuwân, ka'dinto, Kèyaè. Alhamdulillah, ka'dinto. Dhu, sakalangkong, yâ, Mat, sakalangkong. Ko' malem lakar dhâng-paddhângan ka Ka'bah jârèya. Kala' jâ' ta' manjhât bi' Kèyaè. Mandhâr padâ ateka hajhât, iyâ usahana bâ'na mandhâr terrosa lancar barokah. Èngghi, Kèyaè, mator kaso'on. Abana bârâs, yâ, Mat. Ta' ka'dinto aba, pangarana ngèrènga ghellâ', Kèyaè, kèng aba ta' patè sehat, Kèyaè. Namong tep-netep ka'dinto dâri aba. Ghi' makalowar polè amplop, tarètan. Ka'dinto dâri aba, èko. Apa rè, Cong? Korang parèksa pakon kalambhân, ca'èpon, sè èbukka' amplop panèka polana tèpès. Ternyata bânnè pèssè. Tapa' ka Tlubâng. Bâdâ tolèsanna Rp 50 juta. Paghi' bâdâ keterangan è bâbâ, "Sakonè', Kèyaè, kaangghuy ajunan ajhâjhân korma." Dhu colo'en sèrè sè dâlâ ngabi'â 50 juta mon ghun korma. Nè, mon la kadhung èpaghâmpanga bi' Ghustè Allah, 250 juta ghenna' songo-sangona èsettorraghi, ta' abit, ta' osa daftar tunggu palèng abit 2 taon. Ceppet ta' ceppet? Anapa? Allah yang bergerak. Yâ, mon ngambuwâghi abâ'. Berarti ta' ollè alako, yâ alako, yâ atorè panjhennengngan majâng, yâ atorè panjhennengngan atanè, kèng sènga' jhâ' nyembhâ ka tanèna. Yâ atorè ngobu' sapè, kèng sènga' jhâ' nyembhâ sapè. Jhâ' pas ngoca', "Engko' mon ta' ngobu' sapè, tadâ' sè èkakana." Padâ, orèng sè ta' andi' sapè, ma' pagghun odi'. Engko' mon ta' dhâddhi pegawai, ta' nemmo engko' sè èkakana. Berarti sampèyan nyembhâ ka pegawai, yâ. Pajhâghin abâ' alako, sè aparèng rejekkè pagghun Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ènto orèng mon iman ampon kellas sarjana, para rabu. Kita lihat bagaimana Syaikhona Kholil Bangkalan ketika dulu ca'èpon pernah katamoyan bupati pada saat itu. Sè bupati ka'dinto andi' kepentingan. Anapa? Aparlowa mantowa è bâkto ka'dinto nambârâ' osom jân-ojânan. Bupati aparlowa nyabis ka kèyaè, nyabis pamator kèyaè. "Napa, Pa'?" "Abdhina parlowa, Kèyaè. Mangkèn nambârâ', Kèyaè. Tako' ojhân. Abdhina onjhângan bâk bherrâtta, Kèyaè. Kanca bâk bânnya', bhâlâ bâk bânnya'." "Oh, iyâ." Syaikhona pas mondhut, Tlubâng, èserrat, jhâ' ta' manjhât, wis. Nah, pelkot. Pas èparèngaghi, "Yâ, sapè molè. Pako sabâ' neng tas labâng, yâ. Mon ta' dâlâ marè parlona jhâ' cabut. Mon ècabut, ko' ta' tanggung jawab." "Siap, Kèyaè." Nyabis molè. Pako Tlubâng panèka. Bhunten, Kèyaè Syaikhona ta' kantha maso' ka dâlem, bhunten. Laènan bân kèyaè samangkènan, karo kan ghi' maso' ka dâlem, karo kèng kaloppaè nyarè kareppè'an. Panèka bhunten kala' jhâ' ta' manjhât nè, bagi. Pon, marè, sapora kèyaè, sapora ghâjâ' panèka. Marè, sampailah kepada hari H. Bâktona hari H, Masya Allah, di tempat-tempat lain, ojhân terus. Neng tempat bupati dan sekitarnya, nè ma' polè ojhân, rèsè' ta' rèsè', para rabu. Rèsè' ta' rèsè'. Akhirnya apa-napa? Pon, acara berjalan sukses. Marè lobâr, bupati nèka kaloppaè, jhâ' marè mako Tlubâng. Sampè' samènggu ta' ojhân, tarètan. Èkomplèn bi' bhâlâ tatangghâna. "Pak Bupati, pola sampèyan nyarang, ghu ta', adhu, sidin kèyaè rowa ghi' ta' ècabut, Pak." Dhâddhi bi' bupati panèka kala' Tlubâng panèka. Èbukka'. Kasambu' bupati nèka, "Enjâ' ma' cè' mandina kagungnga Syaikhona, jhâ' rèng makè engko' sè acabis, sè nyerra jhâ' ta' manjhât, Kèyaè. Ma' pas mandi dâ' iyâ." "Lo, lo, lo, engko' ma' penasaran," èdhâbu, pas èbukka'. Dhing èbukka' ghu ta' paghellâ' ghel-ngèghel. Ya Allah, dhâddhi ghun rèya tolèsanna. Napa èssèna Tlubâng nèka? Ma' cè' mandina. Terro onènga sampèyan. Ma' cora' dhâddhi tokang sarang sampèyan. Napa èssè ayat Qur'an? Bânnè. Napa ayat kursi soja-mèjana? Bânnè kèya. Napa shalawat? Bânnè. Justru panèka ca' Madhurâ. Tello keccap, Bu. Èngghi. Tello keccap nèka èssèna todhubâng panèka. Èbâca èngghi. Konsentrasi panjhennengngan. Èbâca sakalèyan ta' èbâlina polè gitu. Nèka gratis nèka. Ta' osa nyambi ajâm potè sampèyan. Napa èssèna todhubâng panèka? Bismillahirrahmanirrahim. Oh, macara apa so ongghu, rè? Èssèna nè tello keccap ca' Madhurâ. Pala'na bupati rajâ. Oh, langsung apal binè'an. Ya Allah, nèka para rabu. Ma' mandhi sè nolès imanna kellas Syaikhona atèna kayakinan ancep ka Ghustè Allah. Èngghi asambhung atèna. Dhâddhi makè sè è lowar nèka dhân-bâdhân bân-sarobân, sè è lowar nèka formalitas, nèka urusanna malaèkat. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum wala ahsabikum, walakinnallaha yanzuru ila qulu-" Dhâddhi sè èoladhin Allah sè è dhâlem atèna Syaikhona. Ghellâ' ketika bupatinya habis, Syaikhona langsung mator ka Ghustè Allah. Neng è dhâlem atèna, mon sè è lowar nèka formalitas. Mangkana orèng nakona ka'ro lambâ' kadhâng Fatihana ta' teppa', kèng apa-napa ma' mandhi. Èngghi, walallallin, copana tè'-neng tèdâ'. Mangkèn waladhdhallin, bânnè ghun copana, orèngnga sakalè salèndher dâ' napa. Ghun sè è lowar mapan, sè è dhâlem salbut ka Pangèran. Nèka, nèka. Masya Allah. Nèka jhâ' rèng sè nolès Syaikhona Kholil. Iyâ, mon Kholil Jaddhung, coba tolès. Wah, pako sabâ' neng Tahlabeng. Bânnè ghun ojhân, makè la'-pala' taona dâteng. Laèn kellas, kualitas imannya berbeda. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, bagaimana kaulâ ajunan ka'dinto meningkatkan kualitas iman panèka? Yuk, kita belajar neng peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto. Sebagaimana ayat sè ampon abdhina sampaikan ghellâ' neng è ka'dissa para rabu, Isra Mi'raj ka'dinto menjadi peristiwa yang luar biasa karena èdukung kalabân tello' faktor yang sangat luar biasa. Padâna bân amal kaulâ ajunan andi' nilai istimewa mon èdukung kalabân tello' faktor. Bisa saja lakona sèttong orèng bân orèng sè laèn nèka padâ, tapè kadhâng kualitas nilainya tidak sama karena didukung kalabân faktor yang tidak sama. Dhâbuna ba'dul hukama, "Tsalatsun min asbabi mudha'afatil ujur." Bâdâ tello' yang membuat amal kaulâ ajunan ka'dinto andi' nilai sè istimewa. Bhârâng nèka mon nilai istimewa ta' osa bânnya', makè sakonè' arghâna larang. Makè sakonè' ghânjhârânna èkaltè. Terro ta' terro? Terro ta' terro? Allahumma shalli ala Muhammad. Sèttong conto, sèttong conto. Sholat dhuhur è compo' bân è masjid. Nèka ta' padâ para rabu. Karena amal nèka andi' nilai istimewa ketika èdukung kalabân tello' faktor. Sè pertama, li syarafil makan. Karena faktor kamoljâ'ânna tempat. Faktor kamoljâ'ânna tempat, abhâjâng neng è masjid bân neng è roma, maaf, ta' padâ. Panjhennengngan abhâjâng neng è compo'na dhuhur empa' raka'at, è masjid padâ empa' raka'at. Nyongsang nyonglètta padâ, ruku'en padâ, sujudda padâ, kèng maaf, ghânjhârân ta' anapa? Kamoljâ'ânna tempat. Ma' polè dâri compo' ka masjid, è sèttong masjid bhâi ta' padâ. Shaf awal bi' shaf terakhir ndak sama. Bahkan, neng è masjid nèka bâdâ tempat mustajabah, duwâ'ân, kèng bânnya' orèng ta' onèng. Tempat mustajab è masjid nèka bâdâ. È kamma? Sèttong neng è pangimaman, sè nomer duwâ' è adâ'na mimbar. Nèka tempat mustajabah. Nèka ma' nèka bânnè neng è Mekkah, nèka mustajab. Adhu, cora' èrebbhu lagghu' rè. Iyâ, kèng makè mon pangimaman sèttong, jhâ' pas bu-rebbhu. Padâ ghi' kèyaè nyengkèr, nyalèp kèyaè. Ngampongaken nang. Allahumma shalli ala Muhammad. Masjid Jaddhung bi' Madinah laèn. Saraka'at neng Madinah, padâ bân abhâjâng 1000 raka'at neng Masjid Jaddhung. Kamoljâ'ânna tempat para rabu. È Makkah laèn polè. Saraka'at neng è Makkah, padâ bân abhâjâng 100.000 raka'at neng Masjid Jaddhung. Masya Allah. Moghâ-moghâ padâ tekka hajhât dâpa' ka Tanah Haram Makkah Madinah. Terro ta' terro? Ongghuwân. Marè nyettor. Bâdâ mal-amalan nè, mon tèpon èkalekkas nè, parèng ijazah sabidhân kaulâ panjhennengngan. Mon terro lekkassa dâpa' ka Tanah Haram Makkah Madinah, laksana ibadah haji, umroh, paistiqomah bân malem Jum'at otabâ arè Jum'at sabellunna compet arè, maos sorat Al-Hajj. Dâlem Qur'an bâdâ sorat Al-Hajj. Malem Jum'at, otabâ mon ta' bisa malem Jum'at, arè Jum'at jhâ' sampè' compet, sabellunna compet arè kodhu lastarè. Panèka istiqomah. Sabulân, 2 bulân, insyaallah bhâkal dhuli paddhâng nèka. 3 bulân, 5 bulân ta' dhuli paddhâng, bukka' maca sorat tana bân sorat kendaraan. Insyaallah lekkas nèka, lekkas. Bhunten, mandhâr padâ tekka hajhât. Sè penting jhâ' ngambuwâghi abâ', ngambuwâghi Allah. Ngambuwâghi Allah. Mon la ngambuwâghi Allah nèka tadâ' bhârâng malarat. Mangkana tingkatkan kualitas iman. Kalabân cara ponapa? Nyang ghi' buru. Palebur asolat berjamaah neng è masjid. Karena masjid nèka Baitullah. Oi. Ai baitu rahmatillah, tempat Allah palèng bânnya' notta' kabellasânna. Sementara manossa panèka para rabu sè palèng ontong, maaf, bânnè sè palèng bânnya' dhunnyana, bânnè sè palèng tèngghi pangkatta, bânnè sè palèng ghântheng bân raddhin robâna, tapè manossa sè palèng ontong, manossa sè palèng bânnya' ngaollè rahmatta Ghustè. Pabânnya'è dhunnyana mon ta' ngaollè rahmatta Allah, sajân atamba dhunnyana, sajân atamba ruwetta, sajân atamba kakajâ'ânna, sajân atamba hèsabânna, sajân atamba sossana. Nè mon ta' ollè kabellasânna Allah. Pamèskènè orèng nèka kèng mon ollè totta'na rahmat dâri Ghustè Allah, mon èkabellasè bi' Ghustè Allah, makè odi'na panèka sang-tasangsang orèng panèka jembhâr para rabu. Bânnya'an jembhâr. Cora' ta' parcajâ sampèyan. Ma' bâdâ orèng nyangsara jembhâr. Torè, pasèra manossa sè palèng èparèng ètotta'è rahmat, bahkan dhâddhi rahmat bagi seluruh alam? Kanjeng Nabi Muhammad. Saarè adhâ'âr, saarè lapar, saarè kennyang. Nèka manossa sè palèng bânnya' ngaollè rahmatta Ghustè Allah. Nyangsara, kèng ngoca' rèng sèttong, "Mellang jhâ' Nabi kèya, yâ." Coba beri conto sè bânnè Nabi kèya, orèng nyangsara tapè bahagia, nyangsara tapè jembhâr. Bâdâ? Bâdâ? Nyangsara tapè bâdâ? Terro onèng apa panjhennengngan? Kaulâ tanya apa jujur, Bu? Sampèyan mon ngandung nyangsara napa bhunten? Bahagia napa bhunten? Karo, Pak. Karo orèng nyangsara kèng bahagia. Orèng ngandung nèka nyangsara, Pak. Mangkana kaulâ ta' toman endâ' mon soro ngandung, kaulâ ngo'-mangandunga. Ma' polè sampè' ngandung towa, ghân andhek bhâi la ta' nyaman, neng-enneng ngakan soto nyaman, ngèdhing bâuna modâr. Ngakan pentol nyaman, ghân ngèdhing bâuna modâr. Prè ngèdhing bâuna sè lebbâr sè lakè' sè ta' modâr. La orèng nè, kaulâ sampèyan mon odi' ta' ghellem nemmo jembhâr. Èjhâmin bi' dhân kaulâ. Kor istiqomah 43 arè aberjamaah neng masjid. Mon tadâ' perubahan, sampèyan ka Mekkah sè entar ka compo'. Mon kaulâ matè, tèmbhak pattokan kaulâ. Mon tadâ' perubahan. Kor istiqomah 43 arè. È dhâlem lèma bâkto. Mon sampèyan aromasa ruwet è dhâlem odi' panèka. 43 arè, nèka palèng sakejjhâ'. Iyâ, mon ta' adâ' 43 arè, ayo to, entar ka roma, bi' tongghâl lu kodhu jujur. Èngghi napa èngghi? Èjhâmin bi' dhân kaulâ. Bânnè kaulâ sè ajhâmin nèka. Karena orèng nèka semakin sering ka masjid aberjamaah, dia semakin sering ngonè'è rahmatta Ghustè. Jhâreng mon è masjid ghun bât-lèbâdhi malolo. Sè ngajhâk abâ' ka masjid nèka iman jhân sè ghellâ'. Mangkana orèng nèka mon lemah imanna, dhâbuna Imam Ghazali, ciri-cirina èkabâlâ. Èkabâlâ. Kèng tadâ' seddhiyan, ghi. Orèng nèka mon lemah imanna, nomer sèttong, la yajidu halawata tha'ah. Orèng panèka tidak akan pernah merasakan manisnya ketaatan ka Ghustè Allah. Makè bâdânna sehat, ibâdâ sengka. Mon èsoro ngatèng bherrâs, dhusa kellar, èsoro abhâjâng sobbhu du raka'at ta' kellar. Bâdâ tadâ'? Mon èsoro alandhu' tello lokkè' èkadhibi'in, èsoro adzikir du lèng-lèngan, tasbihna ètemmo èlang, ngalto orèngnga malekko'. Nèkè imanna lemma. Torè, torè, moghâ-moghâ kalabân semangat Isra Mi'raj ka'dinto, masyarakat Seddhung, sadhâjâ santrèna-santrèna Kè Ahmad panèka parèngè semangat bisa memakmurkan masjid. Amin, Allahumma. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Kaulâ pas ngaèngan dhâbuna Buya Hamka, tarètan. "Jika kalian ingin tahu umat Islam," can Buya Hamka nèka, "lihatlah pada waktu hari raya dan pada waktu hari Jumat dan hari raya di masjid-masjid." Mon terro tao orèng Islam, congngo' dhing arè Jumat, congngo' dhing arè dâlâ ngalowa è masjid, mon rèng Islam. Tapi ketika kalian ingin tahu orang beriman, lihatlah pada waktu subuh di masjid-masjid, ka'rowa pon karèna. Dhâddhi, mon terro tao orèng Islam, congngo' dhing arè Jumat. Bân dina tellasan, sajân mon tellasan, jhâ' makè apasa ka masjid kèya bhâjâng tellas. Andi' sarong lamèri anyar. Mon terro tao orèng iman, congngo' dhing bu-sobbhu è masjid, ka'rowa pon karèna para rabu. Nèka dhâbuna Buya Hamka. Bânnè jhâ' bhunten kaulâ. Mandhâr padâ'â ngaollèya taufik bân hidayana Allah. Dhâddhi, ka'dinto iman. Iman. Dhâddhi, amal nèka andi' nilai istimewa ketika èdukung kalabân tempat sè istimewa. Sè nomer dua, lah, di ayat tadi juga menunjukkan tempat, "Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa." Nèka tempat para rabu. Sè nomer dua, li syarafiz zaman. Karena faktor wakto, amal nèka kongang padâ lakona, lessona padâ, tapè ghânjhârân ta' padâ. Kenapa? Pelaksanaannya beda waktu. Salat awal wakto bân akhir wakto, lessona padâ, raka'atta padâ, ruku'na padâ, sujudda padâ. Kèng maaf, ghânjhârân ta', mèlè kamma, Pa', sampèyan? Sè awal napa sè akhir? Ongghuwân. Sè ngoca' sè awal, èngghi mon parappa'na nang-tennang, mon ta' andi' parembhâghân bâk nyaman. Adhu, dhing la andi' parembhâghân bâk nyaman, cora' padâ sala hasèl. Oh, ghâjâ' nyapsap, tarètan. Dhuhur dâlâ dâpa' ka asar, asar dâlâ compet, maghrib ta' mèlo, pas sèttong ka isya, usolli fardhadh dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i, to'oran lillahi ta'ala. Jhân malaèkat terros to'or-to'or kèya bân dâ' budi. Dahulukan salatmu, maka Allah akan mendahulukan semua urusanmu. Bâdâ sahabat cè' cerdas sapanèka mator ka Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ayyul a'mal ahabbu ilallah?" Nèka sahabat Ibnu Mas'ud, cerdas beliau panèka. Mangkana pertanyaanna nèka mapan, "Ayyul a'mal ahabbu ilallah?" Bânnè "Ayyul a'mal afdalu?" Bânnè. Tapè ahabbu ilallah. Kanjeng Nabi ajâwâb, "As-shalatu fi awwali waqtiha." Karna mon kalakowan nèka èkasennengngè Allah, ta' osa bânnya', sakonè' paraddhu mon èkasennengngè. Èngghi napa èngghi? Èngghi, padâna bân-paraban kadâtengan lancèng. Mon teppa' ka lancèng sè ta' èkasennengngè, makè nyambi emmas, kado, HP, hadiah orèng sabârâng, ta' paraddhu bân ghibâna. Anapa? Ta' èkasennengngè. Kèng mon sè dâteng teppa' ka pacar, teppa' ka bhâkal, lakar sè èkaleburi, ta' osa nyambi emmas, tarètan, makè mas-emmasan èkaloskos. Maka rebbhu' sennengnga Allah nèka kalabân abâ'â solat neng awwal. Mon la èkasennengngè Allah, bahkan nèka makè abâ' rajâ dhusa. Mon la èkasennengngè Allah, pastè salamet. Karna mon Allah sala senneng, nyapora Allah Ta'ala. Èngghi napa èngghi? Anu, panjhennengngan, Pa', panjhennengngan. Mon la kadhung èkaèstowè bi' rajina, makè nokol panjhennengngan, rajina nyapora kadhâng. Nobi' nè ta' peggel rajina. Èangka'aghi makè bengkong, torè, Ka', mon nobi'â polè, Pa'. Nè mon la kadhung èsto. Èngghi napa èngghi? Kèng mon orèng sè ta' èkasennengngè jhâ' la-pola nobi', ghân aghâghâ ètampèlè. Ghân ngabâs kadhâng èca'-koca'è. Orèng nè mon la ta' èkasennengngè makè mèsem èrè kennyang bibi', tarètan. Èngghi napa èngghi? Maka rebbhu' sennengnga Allah nèka, sopajâ kaulâ ajunan, karna kaulâ ajunan ka'dinto rajâ dhusa. Mon ta' rebbhu' sennengnga Allah, adhu, kobâtèr, Mangkana ulama-ulama salaf ka'dinto du'ana ka'dinto hebat. "Allahumma ij'al sayyi'atina sayyi'ati man ahbabta, wa la taj'al hasanatina hasanati man abghadta." Ya Allah, jadikan keburukan-keburukanku adalah keburukan orang-orang yang Kau cintai, dan jangan jadikan kebaikan-kebaikanku adalah kebaikan orang-orang yang Engkau murkai. Karena kebaikan orang yang dimurkai Allah nèka ta' paraddhu makè sabâ bân langngè'. Èngghi napa èngghi? Dhusa, mon dhusana orèng sè èkasennengngè Allah, bhâkal èsapora. Amin. Amin, Allahumma. Dhâddhi rebbhu' awal bâkto nèka. Nèka kesempatan para rabu awal bâkto. Kemudian, nèka, neng è kassa' bâdâ lailan. Ini menunjukkan waktu. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan. Nèka. Nèka bâkto, menunjukkan bâkto, bâkto malem nèka bâkto istimewa. Mangkèn ka'dinto kaulâ ajunan pangajiân nèka bâdâ neng halaman dâlemma Ghustè Allah, neng è bulân Sya'ban, bulân mol. Kemudian terakhir yang paling menentukan, amal nèka bisa andi' nilai istimewa li syarafil amil. Karena faktor orèngnga, tempatta mapan, bâktona mapan, kèng orèngnga ta' mapan, burung sè mapana. Bâdâ orèng mangkat ka masjid arè Jum'at kol 8, mapan ta' mapan? Nèntèng tasbih, asandhâng surban. Sè tojjhu masjid, mapan ta' mapan? Nèka bisa dhâddhi ta' mapan mon niyatta ta' teppa'. Selidik punya selidik, istiqomah bân kol 8 arè Jum'at, mangkana bâdâ sè èèncer, bâdâ janda pirang è dâlem masjid. Laèn parembhâghân, tarètan. Èngghi napa èngghi? Padâna bân orèng mangkat ka Mekkah, para rabu, masyaallah. Bânnya' mangkèn orèng mangkat ka Mekkah, sè ètojjhu Mekkah. Panèka bâktona mapan, tempatta mapan, bisa ghâghâr ka ta' mapan. Ketika niyatta nèka ta' mapan. Kalakowanna orèng ikhlas bân ta' ikhlas, panèka ta' padâ. Kalakowanna orèng andi' èlmo bân ta' andi' èlmo, walaupun lakona padâ, ghânjhârân ta'. Mangkana Kanjeng Nabi panèka sabellun èpa-Isra, èpa-Mi'raj. Isra panèka mènangka ghâmbhârân kaodi'ân dhunnya, Mi'raj panèka mènangka ghâmbhârân kaodi'ân akhèrat. Kanjeng Nabi masih dipersiapkan dulu. Èbhâkta bi' Malaèkat Jibril ka somor Zamzam, èporak dhâdhâna, èbersè'èn atèna. Nèka bânnè dalam artian atèna Kanjeng Nabi kotor, tapè ka'dinto mènangka pembelajaran dâ' kaulâ ajunan sebagai ummatta, bahwa kaangghuy ngaollè kasampornaan odi' neng è alam dhunnya bân kaodi'ân paghi' neng è alam akhèrat, kita ka'dinto harus mempersiapkan hati kita dengan bersih, karena ghu'-lagghu' ka'dinto kita ngadhep ka'dinto sè èatorraghina atè ghulâ bi' sampèyan ka ajunannèpon Allah. "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Jhung sè bersèyan atèna. Karena kalabân atè sè betul-betul ikhlas. Ponapa ikhlas panèka? Ikhrajul khalqi anil qalbi fi muamalatir rabbi. Makalowar makhluk dâri dâlem atè, è dâlem aorusan bi' Ghustè. È dâlem urusan ibadah, jangan beri embel-embel urusan kadhunnya'an, mon terro ètarèma'a sareng Ghustè. Nèka ghâmbhârân para rabu. La, ketika atèna nèka mon è dâlem èlmo tasawuf, ca'èpon èkoca' at-takhalli qabla tahalli, asè bersè ghâllu buru ahiyas. Mangkèn nèka bânnya' orèng nèka ta' abersèyan kadâ' langsung ahiyas. Ya budhu. Orèng binè' nèka anapa ma' abit mon adhândhân? Karena bâdâ tahapan-tahapan yang harus dilalui. Kan abit tang ghi, Bu. Bânnè langsung beddhâ' sè larang, tapè bâdâ pembersih, pelembab, pendempul, pelamir. Nèka dhâddhi pembersihan kadâ' buru. Lah, nèka buru ghântheng. Bersè'èn kadâ' abâ' nèka dâri sèfat-sèfat sè jhubâ', buru ahiyas kalabân sèfat-sèfat sè. Ketika atè ampon yakin iman ancep ka Ghustè Allah, panèka para torè ongghâ ka attas burraq. Napa burraq nèka? Syariat. Burraq nèka kendaraan sowarghâ, kendaraan sè bilâ ron-toronan sè èadâ' nèka lanjhâng, bilâ kaongghâ'ân sè èadâ' pandâ', artèna istiqomah. Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innalladzina qalu, saongghuna orèng bânnya', qalu, sè yakin, ya alladzina, Rabbunallah, tang Pangèran rèya Allah, sè maodi' sèngko', sè mamatè sèngko', sè ajamin sèngko' rejekkèn, arèya Allah. Tsummastaqamu, pas ancep è dhâlem atèna, jhekjhek è dhâlem atèna. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Kemudian Allah akan mengirimkan bala tentaranya, orèng-orèng sè istiqomah, orèng-orèng sè andi' keyakinan ancep ka Ghustè Allah, bhâkal èkawal bi' para malaèkat, para rabu. Alla takhafu wa la tahzanu. Ella jhâ' ko'-tako', ella jhâ' ter-kobâtèr. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Maka Allah akan memberikan kabar gembira kalabân sowarghâ, sebagaimana Allah yang telah menjanjikan. Tenang, nèka para rabu, odi' saè samporna, baik è dhâlem kabâdâ'ân andi' pèssè, ta' andi' pèssè, pagghun jhekjhek è dhâlem syarè'atta Ghustè. Ah, nèka para rabu, moghâ-moghâ ka'dinto sadhâjâ barokana kaulâ ajunan nyokkorèn iman ka'dinto, bi' Allah Ta'ala tambâna kowat iman kaulâ ajunan. Karna ka'dinto, iman ka'dinto mon ta' èsokkorèn, tako' ècabut bi' Ghustè Allah. Èngghi, karna ka'dinto tiket satu-satunya kaulâ ajunan kaangghuy maso' sowarghâna Allah. Andi' amal saalam dhunnya, kèng mon imanna locot, cècèr neng è dhunnya, ta' sambi matè, kobâtèr kaulâ obus, tadâ' arepan polè. Dhâddhi, parajâin dhusana, mon imanna cekka', harapan besar pagghun maso' ka sowarghâna Allah. Kèng parlo èkaghâli, dhusa nèka mon èsambi ka akhèrat, para rabu, bâuna bâceng, amis. Sementara sowarghâ panèka kennengngan ro'om. Dâ' remma tiket nèka, napa ta' berlaku? Pagghun berlaku. Tapè dâ' remma mon abâ' ghi' amis? Tenang. Sowarghâ kennengngan ro'om, mon bânnè sè ro'om ta' bhâkal èpamaso'. La, dâ' remma mon ghi' amis? Bi' Allah Ta'ala ampon èsiyappaghi ka'dissa' kaangghuy maèlang amis. Mon jhuko' amis, èbâccoèn tamba amis. Èngghi napa èngghi? Kaangghuy sabun pagghun amis. Carana mon jhuko' terro ta' amissa, usaha pangghâng. Usaha, mon pangghâng seddhâ'. Dhâddhi ghu'-lagghu' bâgiyân rèng jhâddhung sè andi' tiket imanna pagghun cekka' è dhâlem atèna, kèng ghi' bâuna amis, bi' Allah Ta'ala èsiyappaghi kaangghuy maèlang amis sè ka'dissa' bâdâ pamangghângan merekka naraka. Lah, tokang pangghângan nèka nyamana Malaèkat Malik. Profesional nèka. Tenang, Pak, tenang. Tokang nèka carana mangghâng. Ta' osa ter-kobâtèr sampèyan tako' matta dâlem. Insyaallah, solem dâlem nyonyo. Masalah abit ta' abit apa mangghângan panèka tergantung budhu ta' budhuna. Iyâ, mon abâk budhu bât abit pamangghânganna. Terro ta' terro ta' budhuwâ. Terro ta' terro ta' budhuwâ. Mèlè kamma èpangghâng neng è akhèrat napa neng è dhunnya? Ango' èpangghângan neng è dhunnya, sakejjhâ' aghi' kaulâ ajunan bhâkal memasuki Ramadan. Ramadan nèka artèna katonon. Selama sabulân kaulâ bi' sampèyan bhâkal èpangghâng, èpaèlang bâu amissa. "Man shoma Ramadana wa qama layaliha imanan wa ihtisaban, kharaja ka yaumi waladathu ummuh." Sapa-sapa orèng sè apowasa è bulân Ramadan dan membangunkan malam-malamnya kalabân ibadah, dzikir, maos Qur'an, dan ibadah-ibadah laènna, karna iman bân kèng karna ngarep bâlessan dâri Ghustè Allah, maka orèng panèka bhâkal kalowar dâri Ramadan akantha bhâji' sè ghi' buru kalowar dâri kangkangan embu'en. Dâ' remma bhâji'? Seddhâ'. Mon ta' parcajâ, sampèyan bâdâ bhâji' jâgâ tèdung, sèyom colo'en, seddhâ' napa ta' seddhâ'? Kèng mon sè ngellonè bhâji', jhâ' sèyom. Kalènger jâgâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi, bânnya' kaangghuy maèlang budhu abâ', maèlang bâu amis panèka. Hadir majelis pangajiân, "Qumu maghfuran lakum." La, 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 molè sapora kabbhi dhusana bân. La èlang bâu amissa. Kèng cuman kadhâng dâteng di pangajiân, la ro'om dâteng di pangajiân, dâpa' ka roma amis polè. Èro' jhâlân, roko' tadâ', ambu ka bârung, ngatèla' janda, ghu ta' paghi' dep-keddhebbhân. Amis polè. Binè'an molaè dâri pangajiân, ghi' ghu arasanan. Nèka amis polè. Èngghi napa èngghi? Mon tadâ' pangajiân, dâ' remma? Salat berjamaah. Ketika hadir salat berjamaah, sapora kabbhi dhusana, ollè kabellâsânna Allah. Amin, Allahumma. Moghâ èparèngana kakowadhân iman sè mapan, katakwaan sè samporna, èparèngana hiasan akhlakul karimah, èparèngana rezeki na' poto soleh solehah, èparèngana rezeki sè ghâmpang, sè bânnya', sè halal, sè barokah, kaangghuy kasampornaan è dhâlem sadhâjâ ibadah, sadhâjâ tekka hajat ka Mekkah bân Madinah. Ibadah haji bân umroh tor acabis dâ' ka astana Rasulullah. Sadhâjâ sè aghâdhuwân kasossa'an èghântè'ana kalabân kabhunga'an. Sè aghâdhuwân kasossa'an marghâna panyakèt, èangka' sadhâjâ panyakèt-panyakèddhâ, baik panyakèt dhahir jhughân langkong-langkong panyakèt batin. Sadhâjâ sè aghâdhuwân kasossa'an marghâna tèngkana kalowarga, tèngkana na' poto bân masyarakat, èpamarèngana jhâlân kalowar yang terbaik. Sè aghâdhuwân kasossa'an marghâna usaha ta' ghellem lancar, èpalancara, dhâddhiyâ sombher nafaka ana' bân binèna. Sadhâjâ sè aghâdhuwân kasossa'an marghâna otang ta' ghellem marè, mondhâr-ondhâr èpaghâmpanga alonasan otang-otangnga. Sadhâjâ ta' ècabhuta nyabâna, kacuali dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Bân sadhâjâ ngaollèya barokana para ghuru, para ulama, terros asambhung dâ' Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah, bi jahin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bi sirri asraril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi, nyo'on pangapora atas sadhâjâ kacangkolangan, kakhilafan. Ka'dinto. Lastarè ampon ghi' bhuru èngghi. Èngghi, moghâ-moghâ padâ tekka hajhât. Sadhâjâ doa-doa yang kita panjatkan molaè ghellâ' èkabbhula sareng Ghustè Allah. Atas sadhâjâ kacangkolangan, abdhina nyo'on pangapora sè sobung bâtessèpon, ka'dinto mornè kabudhu'na al-faqir, manabi bâdâ pamator abdhina sè lerres ka'dinto fadlèpon Allah. Moghâ-moghâ dhâddhi asbab hidayah, tambâna paèmotan, dhâddhi èlmo sè nafè', manfaat, barokah dâ' ka abdhina pribadi, sokor-sokor bisa manfaat dâ' ka sadhâjâna. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saka'dinto pan-saponapan.